Сири сылытар киһи олоҕу киэргэтэр. Биһиги тулабытыгар айар дьоҕурдаах, талааннаах дьон баар буолан, биэриибит күннэтэ тиһигин быспакка тахса турар. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар инвертированная техника диэн аппликация саҥа ураты ньыматын туһунан кэпсэтиэхпит. Бу ньыманы туһанаҥҥыт эһиги дьиэҕитин-уоккутун киэргэтиэххитин сөп. Онуоха Хатастааҕы ситим оҕо айымньытын киинигэр кэллибит. Биһиэхэ дьэ бу туһунан кэпсиэҕэ Майя Захаровна Дегтярева, уһуйааччы, педагог. Үтүө күнүнэн, Майя Захаровна. Үтүө күнүнэн. Дьэ, педагог киһи үлэҥ күнэ хайдах хааланарый? Үтүө күнүнэн сибидде. Үлэм күнэ буолаантын хасырда занятияға бэлэмнэниттен саҕаланар буоллаҕа дии. Хасырдааҥ өттүгэр миэхэ 200 класстар сылдьаллар. Кружогум аата Сүүтүкчээн диэн. Манна буоллаҕына биһиги ис иискэ үөрэтэбин оҕолор эһэп. Аны сүрүн сүрүннээн булааны биһиги төрүт иһи сайыннара сатыыбыт. Төрүт иискэ биһи вышивканы тигэргэ үөрэтэбин оҕолору уонна араас бу хайысхалары төрүт төрүт искэ саҥа ньымаларынан игин хайыһатыыбын оҕолорго үөрэтэ сатыыбын. Онтон дьэ бу инвертированная техника диэн бу аппликация көрүҥэ хаһаҥыттан хайдыбытый уонна дьэ көннөрү аппликация тааҕар туох уратылааҕый? Ото аппликация уопсайынан урут былыр-былыргаттан элбэх сиргэ тахсыбыт сөп. Онно аппликация көрүҥэ элбэх буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына холобура ити Древний Египеттар игин Америкаҕа туохха игин элбэхтик сайдыбыттар дин Грецияҕа игин диэбит курдук дии. Онтон буоллаҕына бу именно бу инвертированный техниканы элбэхтик туохтан хотугу это хотугулуу диэбит курдук Таиландтан кэлбит техника буолар сөп. Кинилэр үксүн тутталлар эбит, элбэхтик бу араас өҥү буккуйаннар диэн. Онтон буоллаҕына мин бу техниканы буоллаҕына биһиэхэ төрүт испитигэр быдан маннык бассар диэммин туһана сатыыбын. Маны буоллаҕына элбэхтик оҕолору тигэргэ үөрэтэрбэр фетртан саҕалыыбыт. Фетр буоллаҕына били сымнаҕас буоллаҕа дии, онно илиинэн тигэргэ оҕоҕо чэпчэки уонна араас бу тугунан вышивкалан тамбурнайынан даҕаны боростуой били нууччалыы эттэххитинэ вперед иголкуду назад иголкуду диэнинэн эмиэ туттуохха сөп уонна уонна буоллаҕына уже улахан үлэлэри улахан оҕолор машинканан тигэргэ үөрэтэ сатыыбын бу тутан турар үлэ холобура бу сибиэһэй үлэ диэн этиэхпин баҕарабын манна буоллаҕына бу 12 школаттан биир бэһис класс оҕото отходы доходы диэҥҥэ кыттан турардаах Онно буоллаҕына били эргэ дьиэтигэр били сатаахатар джинсы эргэрбит джинсылары диэн аҕалбытыгар маннык гына хайыаммытыттан уонна билигин биһиэхэ туох сыла дии дьөһөгөй дьөһөгөй оҕотун сыла диэммит то онно бассар гына хайаабыппыт толкуйдааммыт оҥорбуппут. Онтон ити оҥорорбутугар булаанта оҕо бэйэтэ уже хайаабыт этэ, талбыт этэ ойуутун. Били интернеттан иһин көмө оҥороллор. Сеп, аха. Дьэ, аан бастаан хаҕалыырбытыгар буоллаҕына, биһиги маны туохтан үлэлээн киирэн барабытый? Бу туоҕун толкуйдуубут буолуо дьэ, хартыынабыт хайдах быһыылаах буоларын, тугу оҥоруохпутун баҕарарбытын да? Оннук, аха. Бастаан иһин биир хаан баҕар эскиз оҥороҕун, уруһуй оҥороҕун, хараххар били ойуулаан көрөҕүн игин дьүһүннэрин дьүөрэлээн хайаан дии. Аха, онтон буоллаҕына туох диэхпиний? А, ол эскизпытын игин оҥорон бараммыт уже туох оҥоробут? Туох дииллэрий? Шаблон. Эп ол шабломмутун уже ылан быһабыт хайыыбыт. Холобура маннык гынан көрдөрдөхпүнэ То шаблону бэйэбит даҕаны быһабыт, бу готовыйдары да туһанабыт диэбиккит. Бу оҕо бэйэтэ хайаабыт туоҕан. А4-га били распечаткалаан таһааран бараммыт хайта барбатын диэммит малярный скотч сыһарабыт икки өттүттэн. Онтон ким хайдах хайыырынан диэн бу холобура прочный буолун өр бардын диэммит. Холобура буоллаҕына бу күн эргиирэ диэн Оттон били сахалыыга быдан майгынныыр диэммит оҥоро сатаабыппыт. Онно бу туохпутунан эһиэхэ бу бэлэмнээбиппит. Бу маны ыламмыт буолаҕына илиибитинэн. Бу маннык курдук буолар һэп подстаканник диэн. Оҥоробут. Аха. Аны бу холобур маннык курдук буолуоҕа. Только размеры кырабытта дии. Бу маннык эмиэ быһыылаах буолар. Бу уже көрдөрүүгэ диэммин оҥорон иһэммит тохтооппут эмиэ мастер-класстан сылдьар. Манна буоллаҕына биһи инньэ хайыыппалабыт да боростуойдук барытын вперед иголкой тигэн көрөхпүт сөп. Бу эһиэхэ. Онно сапка буоллаҕына мин Бу маннык джинсы туохтарын тигэр сап бар һэ. Халын. Халын. Атын арый туох оҕус. Хаста хаппуларый? Десятка диэн аттанар буолаа дии. Аха, бу маннык сабынан хайыып туттабыт, либо буоллаҕына бу мулине саптаахпыт. Онно буоллаҕына бу кэнники ирис сабы туттар буоллубут. Это били вышивкаҕа арый маннык тохтук көһөннүн гына диэммин һэ. Били о икки хос сабы маннык хайаатаҕына илистэн хаалаллар. Онно илистэн бараннар били хороҕор тохторо тии тулуурдара тиийбэт иһин диэбит курдук буолар һэ. Ол иһин буоллаҕына ата итинник мындык халыҥ хоҕус саптарынан но биир хоҕунан тигэргэ. Холобура эһиги күндү көрөөччүлэр маннык уоннаах сабы туһанар эп буоллаххытына джинсыны тигэргэ сөптөөх хабыталыаххытын наада. Бу кыракый оҕолорго эппитим курдук ити фетртан хаҕалыыбыт диэтим дии. Бу, например, бу биир оҕо тигэ сылдьар эмиэ көрдөрүүгэ бу манныгы кини тигэ сылдьар. Бу мантыата буоллаҕына кинини тамбурная вышивка буолунан сөп. Холобур. Онтон бу бу буоллаҕына эмиэ тамбурнайынан бу манна холобура джинсынан тигиллибит буоллаҕына бу сукноҕа тигиллэ сылдьар. Бу эмиэ бу тамбурнай вышивканан. Ону бу аппликация уратыта диэн оччотугар бу барыта илииннэн тигии буолар да? Барыта бу машинканан эмиэ тигэллэр. Машинканан эмиэ тигиэх да? Машинканан эмиэ тигэ. Бу аппликация буоллаҕына уратыта хас да хос таҥаһы тутабыт. Бу холобура буоллаҕына бу үс слой. Бу буоллаҕына холобура икки хос. Бу икки хостоох, ити икки хос. Бу в основном иккилии хостоохтор тураллар дии. Аха. Онтон холобура бу манна манна көрөбүт Бу үс хостоох. Онтон бу манна бу уже уон сыллаах үлэ. Бэһис класска үөрэнэ бэһискэ төрдүскэ үөрэнэр оҕо тикпит үлэтэ буолар кини буоллаҕына бу манна бес слойда. Эмиэ маннык чараас фетртан оҥорон тигии. Бу манна көрдөхпүтүнэ эмиэ бу үс хостоох, манна түөрт хос баар, уонна итиннэ туох. Бу туохха уонна саамай-хаамай киһи туттуллар материал маннык сыыйыллыбат материалтан туттуохха сөп. Холобур, сукунуону буоллаҕына били кыбытыкка тигэллэригэр били косойду быһаллар дии. Онно били кинимэни сыыйыллыбат батта ол иһин манна эмиэ сыыйыллыбат соҕус таҥас диэммин талан ылаҕын көрөн ылаҕын диэн һэ. Бу фетр эмиэ сыыйыллыбат диэн. Онно буоллаҕына бу ханна баарый? Бу, бу манна ити замша эко замшаны туттабыт диэн һэ. Онтон бу манна көрөргө курдук туох бар? Коллекция. Бу эмиэ уон сыллааҕы үлэ. Уон сыл анараа өттүтүгэр хайаммыт бу буоллаҕына бифлекс спортивный материалтан тигиллибит. Маны туоҕун муодатын, бу таҥаһын, хабыын оҕолор бэйэлэрэ толкуйдаабыттар диэттин дии. Ол оҕолор уже бүтэн билигин ыал игин буолбуттар игин диэн. Сотору оҕолоро кэлэллэрэ буолуо. Э, оччотугар бу аппликация инвертированная. техника диэн бу хас даҕаны Элбэх таҥаһы слойга. маннык холбуу тигэн баран тутан баран Именно кырыйааһыныгар сытар. Бу кырыйааһыныгар. Аннынааҥҥы таҥаһы таһаарар туоҕа уратыта. Оннугар. Оччотугар хас даҕаны таҥаһы туттахпытына биһиги аппликациябыт бу кэрэтэ, уратыта көстөн тахсар буоллаҕа дии. Онтон дьэ сиик ханнык көрүҥнэрин туһанабытый манна? Манна буоллаҕына ото ити эппитим курдук бу холобура бу эмиэ 10 сыллааҕы үлэ сылдьар. Бу маны наһаа сөбүлүүбүн бэйэм. Хайда эрэ ыраахтан көрдөххө тоска майгынныыр курдук һэ. Тостан оҥоһуллубут үлэ курдук. Бу буоллаҕына били иннинэн-кэннинэн бар машинка шоун курдук буолар. Тигиллибит үлэ бу фетртан тигиллибит үлэ буолар буоллаҕа дии. Вот. Онно это именно бу техниканы элбэх туохха туһаныахха. Холобура бу сумкалаах, сумкаҕа туттуохха сөп, бу киэргэлгэ туттуохха сөп, бу хартыыналарга, бу сыттык сытар ити кыракый сыттык туохха барытыгар туһаныахха кэтэр таҥаска да туһаныахха сөп. Э маннык техника баарын хантан билбиккиний? Маннык техникаҕа Чэ, маарын эппитим курдук ити уже онтон таххал туһанным бу техниканы. Онно биир эдьиийбэр технология учуутала мастер-класһыгар сылдьыбытым. Онно буоллаҕына кини оҕолорго түр улахан үлэ оҥотторо сылдьар этэ. Онтукатыттан били көрөммүн күөдьүйэммин диэби курдук да ымсыыраммын. Ол же киэһэ дьиэбэр кэлэммин кып-кыракый маннык оһуор оҥорон көрбүтүм. Ол оҥорон көрөн бараммын быһан көрбүтүм. А так ол мастер-класска кини били просто мэһэнэмник оҥотторботах кэпсээбитэ диэбиккин. Антон дьиэбэр кэлэммин ол уруһуйдааммын уже тигэн быһан көрөн бараммын олох үөрдүтэн астынным аҕай онно астынан бараммын чэ маны бу техниканы туһанар эбиппин диэммин хадары миэхэ сөптөөх курдук дии санааммын туһанар буолбутум. Билигин биһиги аҕалыахха дьэ бу үс хос фетрбытын ыллыбыт. Манна кыһыл өҥ баар, саһархай уонна бу эмиэ саһархай өҥү туттубутчу. Уонна дьэ. Маны буоллаҕына маннык хайыаххын сөп. Кыратык уларытыаххын сөп. Икки эрдитигэр холобура маннык гынан бараҥҥын Бу мантыйгын маны аннытыгар химиэххин сөп, кыһылгын маны бу кэрдитигэр маны булан. Оччоҕуна кини тигиллэн баран быһыллыннаҕына били туоҕа контраст буолар буоллаҕа дии. Бу булавканан хамсаабатын диэн туттарабыт. Уонна уже маннык ортотуттан хаҕалаан баран тигэн Хаҕалыйын. Маны ханнык сиигинэн тигиэххэ сөбүй? Ханнык паар сиигинэн дуу? Любой сиигинэн тигиэххэ сөп. Аны буоллаҕына холобура эн билигин бу маннык бу машинканан тигиллибит даҕаны курдук назад вперед иголку тигиэххин сөп. Либо барытын вперед гыныаххын сөп. Бу манна вперед эмиэ чобайдык көстөр. Аха. Или маннык тугунан туһаныаххын сөп бу оҕолор хайыыларын курдук тамбурнайынан гыныаххытын сөп это холобур төһө түргэнник били обычно мастер-класска сорох дьоннор ыксыыллар блин хайдах түргэнник туһаныллар тугунан хайыһатыллар тигэһатыллар Дьэ бу курдук аһаа тигэн хаалыыбыт. Ата сик ханнык баар оччотугар көрүҥүн туһаныахха буоллаҕа дии. Аха, ити гладью диэн эмиэ бар дии Оннук оннук оннугунан даҕаны гыныаххытын сөп. Любой сииккэ туох бассар. Уонна бу аппликация көрүҥэ Азия дойдуларыгар олуһун хайдыбыт диэн дии. Онуоха дьэ бу японский печворк диэн баары мин олус эҥээрэбин. Ол японский печворк печворк атын. Атын. Эми бу аппликация көрүҥэр майгынныыр дьикынан баран. Печворк буллаҕына били туох лоскутное шитье били биһиэхэ бааллар бытта. Кыбытыгынан тигэр билин лоскуттарынан тигиллэр тохтор. Ол. Туоҕу туох дииллэрий? Онно майгынныыр буоллаҕа дии. Аны манна буоллаҕына холобура бу тамбурнайынан тигэргэ били маннык маннык гынан хайыырбытыгар бу халыҥ баҕайы буолар дьин маннык илиибитигэр тутарга ол иһин буоллаҕына маннык эргитэ сылдьаммын тигэбин. Һэ? Оннук тигэрбэр буоллаҕына бу таҥнары даҕаны эмиэ хайааччыбын тигээччибин. Һэ? Маннык гынан Курдук тиктибит, аха. Сик ханнык баҕар көрүҥүн туһанан эһиги Миэхэ холобура бу билигин туоҕунан баран эрэбин дии, тамбурнайынан баран эрэбин, эһиги буллаҕына туоҕунан. Дьон төһө эҥээрэрий Майаманы төһө эҥээрэр буолла бу мин көрдөхпүнэ хаҥа техника дии саныыбын. Бастаан бастаан хаҕалыырбар улаханнык хайаабаттар этэ. Били хайдах диэхпиний? Ханнык эҥээрбэттэр диэн хайыыбын баһалаах. Онтон бу кэнники дьэ дьэ хайыыр буоллулар. Били кыраһыабайын көрөннөр иһин диэн. Но уон сыл анараа өттүтүгэр бу туохпутугар муодалыырбытыгар конечно барытыгар наар бастакы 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 сылдьыбыппыт. Онтон уже хайаан хааллаҕа дии. Это били улахан инник уже үлэ суох буолан дуу хайдах дуу. Это Ди выставкаларга бардахпытына игин били үксүн тохтары көрө дии. Кыбытык, сиэл игин диэннэри. Ол иһин пока улаханнык тохтуу илик этэ. Билигин хаҥардыы дьэ били элбэх хаҥа техникалар киирэллэр дии. Ол иһин дьэ сайдыан хөп дии саныыбын. Уонна бу эҥээрбитим диэн холобур буоллаҕына маннык кэтиллэммиппит джинсы наһаа элбэхтии. Ону биһи быраҕабыт, биитэр туттубаккабыт, кэппэккэбит оннук кытар буоллахпыт дии. Ону дьэ бу курдук интэриэһинэй хартыынаны эмиэ оҥоруохха сөп эбит диэн мин бэлиэтии көрдүм. Холобур бу хара уонна бу халлаан күөх джинсыны холбуу тутан баран дьэ бу курдук. Холобур бу хараҥата олох ыраахтан үчүгдүк көһөннүм гына туоҕун сырдык джинсыны эмиэ ылыаххытын сөп диэн Бу хаба мулинье быһылаахта эбитэр көннөрү хапту. Көннөрү хабынан тибили оҕоҕо хайдах сап баарынан диэн хайаатахпыт дии. Били бир оҕо баҕатын хайыыбын, көрөбүн, учуттуубун, оҕо хайдах баҕарарынан тохтам. Ото билиҥҥи оҕолор ииһи төһө эҥээрэллэрий? Билигин буоллаҕына маннык туохтуур оҕо хайыырга туох диэххэ сөбүй? Ахсааннаах. Эрээри төһүн ыныртык сылдьаллар оҕолор. Фетр арый туох буолар эбитчи? Кытана хоҕус буолар эбит. Бу туохтан тутулуктаах фетр били тугуттан тугуттан дииллэрий? Бу хымнаҕас фетрдар бааллар дии. Бу буоллаҕына били арый кытаанах талбыт талан ылбыт тохпут. Хэп ол иһин буоллаҕына кини арый кытаанах бу кытаанах дии. Ол күн били кини форматын тутар. Үчүгэй дии. Онтон бу хымнаҕастар былааны бу сымнаҕастар кинилэр тигэргэ үчүгэйдэр этим чэпчэкилэр. Күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги инвертированная техника диэн аппликация көрүҥүн хайдах саҕалыахха уонна тигиэххэ сөбүн туһунан Майя Захаровнаны кытары кэпсээтибит. Онтон сарсыҥҥы биэриибитигэр биһиги дьэ бу кырыллыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон сэҥээрбит буоллаххытына, саха телевидениетыгар саха атаабата суох биэриини көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.